guys, berjumpa kembali di channel Ardini 10. Ini kita akan mengecek anak ayam DOC kita, anak penetasan telur. Ini dia rumah ayamnya. Ini rumah ayam kita, ini dia. Bagi subscriber Ardini Net udah tahu nih, ini rumah ayam namanya. Oke, kita masuk sekarang ke rumah ayam. Assalamualaikum ayam. Kita buka kuncinya dulu. Jangan lupa subscribe ya, yang belum subscribe. Ini channel baru Ardini 10. Ganti Ardini Net. Wah, ini alat-alat pelaminan nih. Wah, ini dia mesin tetasnya. Cekidot. Nah, suara ayam itu anakan ayam. Tuh anakan ayam kita tuh. Anakan ayamnya sehat-sehat tuh. Bentuknya tuh anak ayam sehat-sehat tuh anak ayam itu. Karena kita mulai lagi dari nol, karena ayam sudah dijual kemarin. Ini dia mesin tetasnya. Udah berapa hari kan tetasnya? Sekarang kita buka dulu ya. Kita buka telur penetasannya ya. Ini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia telurnya. Semoga nanti ini telur akan menetas. Air jangan lupa ditambah ya, 3 hari sekali. Nah, ini dia. Kita putar dulu telurnya ya. Kita putar dulu ininya. Di sini ada tempat putarannya. Nah, ini kita taruh ke tengah dulu. Taruh ke tengah ayam telurnya. Itu dia telurnya. Dia membalik sendiri. Jangan pegang panas. Iya, mana jangan pegangnya. Itu dia. Ini Azura. Ini Azura. Dadah, ada kamera, ada kamera, ada kamera, ada di kamera, Dek. Jangan dipegang, Dek, panas, Dek. Oke, sampai di sini dulu videonya untuk pengecekan hari tanggal kita masuk kemarin tanggal 9, ini udah tanggal 14. Berarti udah 1 2 3 4 5 6. Udah 6 hari. Sesuai petunjuk di buku. Kita cek. Bentar ya. Nah, ini dia. Sudah petunjuk di buku hari, bentar ya, Rabun ya. Hari 4 sampai 18. Posisi telur akan memecah seperti ini. Akan berbintik-bintik. Ini usia 3 sampai 5 hari. Kalau gini gagal dia. Nanti sampai sini kita baru berhasil. Oke, terima kasih sudah menonton. Ini video sedikit saja tentang penetasan telur ayam. Sekarang kita tutup lagi. Kita tutup, semoga nanti dia menetas dengan sempurna. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe-nya ya sekali lagi buat channel baru kita. Terima kasih untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sampai jumpa di video selanjutnya ya.